Oke. Sip, sip, sip. Nanti gua lagi setting kunci rumahku, Pak. Iya.